Hello guys, aji bi moi video ekta loi kena apun khan dikha ase. Etu misa laga nohoi, hosa laga ase. Etu sabi, apun khan te ena ghuma bole time te na bed niche te kinka ase, sap khan thaki ase na nathaki, etu khan sob sai kena na niche te ghumai jabi. Nohoile etu sabi, etu khan nishina kurile kinka kuribo koi. Mon dangor ase tu tai. Ghumai kena tai laga opor te ahi ase aro tai ghumai thaki kena video bi bana ase sabi toh. Bishi danger na. By chance apun khan la te enka uthile apun khan tu kinka kuribo? Etu bi comment ke koi dibi. Sak likhi kena dibi de. Sabi, etu misa laga nohoi de, hosa laga ase de. Sabi de. Enka ahile kinka kuribo? Moi etia ghuma ase aro moi olop bhoi lagi ase. Moi ghuma time te enka uthile moi kinka kuribo na? Sabi. Bhoi bi nalage. Etu manu kun video bana ase, tai tu bhoi bi nalagibo, nalage na ki video banai thaki ase. Moi laga body bi zim zim aha ase. Enka ase, enka ahile kinka kuribo sabi toh. Aba. Moi tu etu laga room te bi nabohibo de. Guys, sabi. Enka ahile kinka kuribo? Cobra koi na cobra? Cobra koi na ki koi? Comment ke koi dibi. Aru tai bi olop bhoi lagi ase. Sabi. Etu misa laga nohoi, hosa laga ase. Apun khan la te sathi la te bi share kuri dibi de.